Deputy Commissioner but Chairman ke DDMA West Giant Hills District ulapan mi ke jingmaha mi kinong shong shnong ki basyong basa harut jong ka wak kopli bat ki jaka basyatem jongka bakaladon ke jing pelaj na khandong dam ka bahapo kopli hydro power station rangso Assam hadien ke jing kiyo jong ka haka jaka penlang namar ke jing beteng ke jing hap slam. Katkum gijing tip balayok pediang na kibor penyat jong kadam, yaki kerdop ni gate number 1, 4 but 7 jong ke kandong dam, las sedang menpeli haka kat nyo trik jilio arja apun rio, haka bala pelat kumbas sapulai kiumek ke syakawa ku peli. Hadien kani lakin tiu ya kajing peli ya ke kerdop haka kat pra trik jilio arja apun rio, kabala pelong ya kajing pelat bahaduk kumbas pak san penyo kiumek. Kumta lakin tui kinong shong shnong ke basyong basa harut jong ka wak kopli, bat ki jaka basyatem jong ka, bakin long ki bahusyar, bat ban kiar na kabalit syajan ki rut wa, bat ban penjengai ki jingri jingdum, na ki jaka basyatem kum kilat jingada.